Quaho Cards, mabia pa mo rin king balening sa small. Pagpatrol, Trisha Mastoles. King Quaho, salamining malalam luwensya king panauning pamanyakop daring Kastila. At pinitang industriyan bisat man na maluwat ne, bala mo ngayon niya pa mo ipapakilala. Oning kete king Barangay Santo Tomas, king balening sa Sumuan, budniding ne Mario agagawa ka rin Quaho Cards. Dati, mano-mano pa manibring mo kanya. Kalupa ng Mang Jerry, aikwa pa kano ing negosyo ka rin pipunpunan. Akamulatan ko na ini, manibring pa niyang retang inulungi. Actually, 18th century po. Ing dating manong-manong gagawan, ngeni. Makimakinilya ni ibang makapag-imprentang Quaho Cards. Yang ano mo, mami sa pa rin kabalen mi. Iapong patrosinyo naman, manakitan ka ng 180 pesos, balangaldo, kimpa mangawang Quaho Cards. Isagyan ang dalan, chismis tayo nga saga ko. Di kaya niya mo, Ding card sa ginamit keti, resiklo. Akare gagasgasan. Almirulan. Bayo iimprenta, ing bayong disenyo. Yung ating di makina, iti naman, itang manu. Iti nga usandang chromolithography, aminuna ka nung may presenta, inyang 1800. Reng karelang disenyo, ang ulang pakitang minuna pang minuna. Baga, reng ngeni, hanggang high-tech naman, pa mo rin pattern na atsugeni, rapi rin ang King Spain. Iti, ing-industriyang susulong ng balengeni, lakwas iti, matuang kabiyayan na ding may Mario Chiati. Ikaw ngayon, betong yung piano libangan mo. Pisa sa libang chow 150 pesos hanggang 250 pesos, ding balang kabalasa ding Quaho Cards. Ing kasandingan na pa, ing industriya, balak na mo rin i-export. Trisha Mostoles, ABS-CBN News.